everybody. Hi, Ate Icy. Hello, Mima. Hello, Dada ka mo. Hello, Dada. Hello, Dada. Hi, Yomi ko. Hi. Gusto niya siya lang. Hello, Tatay. Hello. Ba. Dito po sila tulog, Papa. Samahan po nila at kami dito. Yun, sige, Grabe. Papa. Papa, hindi mo makikita yan, Papa. Liwanagan ko yan pag in-upload ko. Wala pong ano eh. Hello, Wala. Mima. Hello. Ano ginagawa mo? Umalis ka dyan. Binibidyohan ko kayo. Hello, Ayan Dada. o. Yummy. Hello, Dada. Hello, Papa ka mo. Ayaw pa sumuko. Inaantok na eh. Oh. Hello, Papa. Ano sasabihin mo kay Dada? Hello, Dada. Kumusta ka na? Kamusta ka na? Ingat ka dyan lagi. Ingat ka dyan lagi. Love you. I love you. Mama, chup-chup. Mama, chok-chok. Mm, Love kiss. you. Love you, Papa. Ito naman, Love Yummy. you, Papa. Mama, chok-chok. Ano masasabi mo, anak? Whatever. Dali. Ganyan lang ako. Ganyan. Hi, so hot. Ganyan. Nanay, sabi mo kay Alfred. Ganyan. Ngayon ang anak ko. Dito kami sa bahay yun. Kasama ko si Yomi. Dito kami tutulog. Opo. Sure. No. Ingat ka lagi dyan, anak. Ay, sus! Papa! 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 Love you, Papa! Ganun.